Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. Kes ew sînor dabezand, tu sinorê ku dernekî. Ji ber hindê Rabbul Alemin jî İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi. Çend nev'ê xeletiya ev dikey, ev nuke were Rabbul Alemin nebîşte te filan tiştî heram e, ez vî tiştî bi heramî nebînim. Rabbul Alemin tiştekî bêjte te helal e, tu wî tiştî bi helalî nebînî. Eva bes ku tu bêjî ez musulman im û ez ev şirkek e, te hindek nîzamek û menhecekî dîtê te ji menhecê Xwedê Teala misilmanan e. Ji ber hindê Xwedê Teala inna Allahe la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Yani şirk ne bes ew gel xişk bira ey sanemekê bi ebidînî hini bêjin wallahi ev şirk e û xilas ne. Wextê yani gelek cara nimûne dewsaneke heke ez di dewletekê de bim, ew hakimê wê dewletê, ew ê wî wê dewletê birê ve bim, bibînit, bêjit wallahi dirist e meha me hebû, dirist e ew cinkê te min 20 me hebin, dirist e meşrûb tê de pête vexwarin. Û ez û tu biçîn û dengî bidêne wan nev'êt mirova ku ew ê qanûnê bo min danin, ev tu ketê şirkê da, ev tu ketê gunehê da. Çünkü tu bûye eger ew nev'ê mirova biçin wan nev'ê qanûna danin. Mعنawê tu yê bêjî belê ez ê muwafeqim ev mirova biçît bo min wan qawanûna danin tu zanî jî ew mirovî wan qawanîna danîtin. Ji ber hindê gelê xişk bira gelek gelek insan yê hişyar bît, yê agedar bîtin. Zanîtin eger tevê Xwedê Teala te parêzît, mal eyalê te parêzît, ê xeletiyê di vê dünyayê de û di qiyametê de divê tu sinorê xwe bizanî. Ew sinorê Rabbul Alemin bo te dananî. Ji wan sinora derekeve Xwedê Teala jiyana xwe da parêze Rabbul Alemin jî dê te parêzîtin. Ji ber hindê Rabbul Alemin bêjît ve men adallu mimmen yed'u min dunillahi ma la yestecibu lehu ila yevmil qiyame. Bêjî kî ji wî pêtirtir yê berzeye. Ji wî kesî ew ê daxwazê ji xeyrî Xwedê Teala ke. Ji xeyrî Xwedê Teala daxwazê ji hindek mirovê dîtir ke dan hindek sanemê dî ka çi tiştê tewê dî bin heta roja qiyamet. Ma hum an duaihim her hewan bangê ji wana nîne. Û eger bo roja mehşerê ve îza huşira nasu kanu lehum a'da ve kanu bi ibadetihim kafirin. Eger bo roja mehşerê û Xwedê Teala hemî kom kirin û dît ew kesê mirovî daxwaz jê kirîn û dünyayê de ew ê jê bênê dibê ya Rabbî min îman bi van mirovanî ne. Wele hêşta ji zîk gunde te Xwedê Teala. Hêşta zî dünyayê de gunde te ji ber hindê gelê xişk bira keş wî pêtirtir yê rêkeka xirab da yê çûye û yê dîrî Rabbul Alemînî bûyî. Yê xweş parastina Xwedê Teala dîrê xist çünkü Xwedê Teala neparast. Şirîk bû Rabbul Alemînî çêkirin. Û hindek menhecê dîtir bû xwe hilbijartin û dîfan mirova çû û dest bût xudan û keyf pê dihat û harîkarî û piştgirî bû wan kir. Heke ew roj hat, dê çi bêjît ya Rabbî min îman bi van mirovanê. Te dünyayê de îman pê hebû. Tu dünyayê de bîr ketî, tu dünyayê de harîkarê wan bû, tu piştgirê wan bûy. Vêca li wê rê dê li gel wan abî. Vêca ji ber hindê gelê heke te parastina Xwedê Teala dünyayê de û qiyametê de bivêt, divê tu ew wî xwe parêzî. Sinorê Xwedê Teala bo te danandî, di wan sinora de be, eger tu di wana de bî Xwedê Teala dê te parêzîtin. Ji ber hindê tiştekî gelek girîng, bîr û bawerê xwe em biparêzin. Ya dîtir ew şairê teabudî nimêje, rojiye, zekat, hec, ev şaire ev Rabbul Alemin bo me dananîn em biparêzin. Ji ber hindê Xwedê Teala bêjît hafizu ala salawati ve salatil wusta ve qumu lillahi qanitin. Parêzên van nimêja berdewam bikin, tu wextê xwe da bikin, ji destê xwe nekin. Eva ev ibadetê wextê tu dikey ji ber hindê Xwedê Teala îk ji wan metha bo ehlê îmanê biket bêjît wellezîne hum ala salatihim yuhafizun. Ew kesê nimêjê xwe diparêzin, baş dikin, wexta dikin, ew ê berdewam ser wan dibî. Ah evê eger te parast Xwedê Teala dê te parêzê. Ji ku te ew ibadeta Xwedê Teala ji te viya te ciriye. Eger ez nekem û bo min nexebît bihête kirin an nehête kirin, Rabbul Alemin çi dibêjî te me? Feweylun lilmusallin ellezîne hum an salatihim sahun. Rojekê biket, rojekê neket, danekî biket, danekî neket, bûyî nexebît nimêje rojê biçîtin. Ev dirêj girseyî cihbecih neynîne araşvekirinê bîte sebebê hindê ku tûşî cehnemê bît wel'îyazûbîllah. An destnivêj ku bê destnivêj nivêj pê nahête kirinê Pêxember eleyhisselatu wesselam dibêjît, Wela yuhafidhu alel-wudûi îlla mu'min. Ew kesê destnivêja xwe berdewam şûtin û parêzîtin hemî gava yek destnivê yanî xwe parêzît hemî gava yek destnivêja kê zanin Xwedê Teala jî ev nîşanê îmandara ye. Yani ev yekê ji wan nîşanê ku hudûd û sinorên Xwedê Teala xêzane diparêzît. Ji ber hindê geleka ferge dibî wekî me gotî îmana xwe parêzît ew şeairê teabudî ev nivêje ev roje ev zikate gava tu deynî parêzî her wusa insan rêzê li eqlê xwe bigirît û eqlê xwe parêzît û ji ber hindê bereketê Xwedê Teala sinor bo me danandin. Ew sinore ku em ihtirama vê eqlî bikin evê Xwedê Teala daye me. Ji ber hindê Rabbul Alamin dibêjît ya eyyuhellezîne amenu innema l-xemru wal meysiru wal ansabu wal eczam والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. رب العالمين أو نوعيت تأثير المشكي بدو بيت أبي كيش حربيت بيت مخدرات بيت أو نوع دروغا بن عرق بيت وهمي نوعيت كودة كوال تبكت تأثير العقل تبكتن بيجيتن هشيار بن. نه بس حرامه هر جهي تبن يعني الوي مجلسي والوي جهي جي دبيت هين ناينة خواري. چونكو خدي تعالى رزق ودايا وي عقلي ودايته فرقيت ما بين إنساني وهر مخلوقة كديتر أبي خدي تعالى فرقيات كري رب العالمين اف عقلي داية إنسان. اگر تولد خو كر اف عقلت جزدا يعني تا إنسانية خش دستا. آهاش بر هندي خوشك برا ايكش وان تشتا. دا خدي تعالى تپاريزي خدي رب العالمين عقل خدا پاريزي. اف عقل رب العالمين دايته تو پاريزي جوان خلطيا و جوان تشتت وكي ديكن كو اف عقل نين تسر إنساني دا إنسان توشي جلك نوع گناه ومعصية بيت وكي رب العالمين إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. اگر هي أفبد يعني بيت سبب هندي دجمناتي اختت ما بينها ودا كركيني اختت ما بينها ودا ده هودير اخي تجذكر خدي تعالى ولو واجي خوشك برا سحكي هر ولاطكي أو خلق ببيت اف ولاطة بيت عبد وبيت قاخ وبيت بندست خدان دسالات يكمين تشت في ولاطة دا همي نوعية عرق ومخدرات دا تدا بلاوت كد دا اوه دسالات هر بيت دسالات دا و اوه هر بينن عقلوان و هوشوان سروان دا نبينن دا شن کنترول بكن. رسحكي هر ولاطة كي تبي سحكي دازاني او حكمت چوه رسحكي حتى چه حد او مخدرات و ولاطة دا و او عرق و او نوع مشروبات ناف داد بلاوبنه او بو هنده. Durist nîne ez biçim neqil kim. An îhtîmala neqla wê sehbetê bo erdekê dîtir bîte sebeb zererekê malek xirab bibîtin, kuştinek tê de çêbîtin, naçê bîte tiştekî bi gurê bîtin ez bêjim. Ev ezmane jî naçê bîte ez geybetê pê bikem, naçê bîte ez derewê pê bikem, naçê bîte ez bêbextiya pê bikem. Xwedê Teala ev ezmaneyê daye min da tiştê xêrê pê bikim. Axaftina xweş pê bêjim. Menfeeta beşeriyetê pê bikim. Xelkî tê bigihînim, êt min bigihin. Bo hindê ew nebû zerarê û eziyetê. Ji ber hindê Xwedê Teala gotî ew kesê şirkê ji Xwedê bike felyehfazir ras ve ma wea. Yanî ekser ew ew tiştê tê de ew mêşk, ew çav, ew guh, ew ezman, ew hemî wî tiştî de birêve biçin ew tiştê Xwedê Teala gotî ne bi keyfa xwe tu bipajû. Ka Xwedê Teala çawa xuyaye ji te van tişta xireta dê wesa birêve bey. ها وليذكر الموت والبلى ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا ومن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة. بجيت أه اف كسي وصا أو أدب شرمش خدي تعالى كت وهر وصا بلا همي قافا وليذكر الموت والبلى بلا البيرة تبيت مرن و أو بلا مصيبة بسرسري مروفي داتين بري دنيا بشتي مرنجي ومن أراد الآخرة أو كسي قيامت بيت ترك زينة الدنيا. بدي خوشي ولذة الدنيا دا ناكبيتن خاصة حرام. فمن فعل ذلك أو كسي وكت فقد استحيا من الله حق الحياة. يعني أدبت يتبت شرمش خدي تعالى كي أبوان تشتادا شرمش رب العالمين كي لواج رب العالمين بيشتما إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. خدي تعالى أف جوها وأف شافا وأف عقله وأف أزمان دايما رجع قيامتي حساب الجلمة كت ودي بصيارش تهيت كرن. جبر هندي جي خدي تعالى سورة قاف دا بيجي إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. نين آخفتنا كيش دمي تدا دركبت إلا وملائكة قال هود بتنويسي. ورجع قيامته دي هي ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. دي أو كتاب دي هي خاندن أو إنسان گناه بوي أزماني كري گناه بوي چاوي كري گناه بوي وي گوي كري بوي عقلي كري دي هشتي لهيري دي كفتن دنگ رحل الوالاي وچي آخفتن وي بينينه چونكو گناه كري ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. هذا چي كتابة وصا نينه تشتكي بچيكو يم همي تشتكي دا هاتيه نویسان. ووجدوا ما عملوا أو تشتي كري دنيا دا هالويري ديت. ولا يظلم ربك أحدا. الله حاشا رب العالمين ظلم كسي كجنك. جشبر هندي بريد خشك برا جالك جالك بافرة أم همي خو بارزين بدرسترين حديثة پیغمبری دا تبگهين اگر مدوید رب العالمین ما پارزید حیای ما پارزید ذریت ما پارزید ام دا خودی خواه پارزید. اگر ما ببید وكي خدي تعالى سورة يوسف والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ده رب العالمين حفظ خسر مدى بيت خاله تبيت أم أولي حدود وسنورة خدي تعالى بمدانا أموانا بارزين وحفظ كين. هيفي أميدت ما خدي تعالى وفيانا خب بيخيت دل مداريا پیغمبر خب كوال ما بكت أم وان سنور حدود بارزين ندا بزينين وبرف حرامي ببچين خدي تعالى شوا أم المالا خدا كوم كرين وصلا بهشت دا والبر سبر عرش خدي تعالى دا البر حوض پیغمبر عليه الصلاة والسلام كوم بكت. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، خلاص. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم صل. Yani şükür inşallah Rabbil Alemin taat ve ibadet etme qerîb biketin. İnşallah her careka dî bên hatin ku ev kesêt malê xwe inşallah şêt piştî bangê nîvro nimêja xwe ya nîvro biketin û her nefsa jî bitewedî inşallah ji vê kesê dî nayête xwe çunku uzre bûyî kesî ew ê neşaya bêhnê bide xwe inşallah ji dest eziyên Rabbil Teala. Tu Teala inşallah taat ve ibadetê hemî Müslümanan qebîl biket ya Rab. Mizgefta xwe ji bîr neke bername vekiriye bixêr mala alim xwe. Inshallah the one who pray from the one who couldn't attend the masjid for the reason of the this icy street road and streets, inshallah he can pray at home, and he has an.